Numbula na kotal na matawano no tiko mai na ngoni waka muritiko na nenguvia le kiwaboki. Tikua una koiti kendarai nandi mentana vasara vera indo na matangolingito ka vakatokai na Spartans kwada ka mai sambeto. Gito ka ango e wari waka na vingito kwanta ka betuyei. Kwengo e waka kuramba tagi tamata e wari korno me waka ngatagi na lingau nanduau e waka ngatagi kede na vitiki ni angu wawili kena ni unga voka. Ikabuan ang dos dawir mandaraba na rarako anggoy, ngima ngonda vaka wai, ngima ngonda galo, ngonda vada be maiai mataba ke kundutu na vi matangwali tavi, mondo da kabe mbera nindo tomani tiko na nundo undos. Dona kamba, dona ngasi, dona lili, pataka e vida patatale. Vida tiko na vi matangolin dosi, kwa alakala katondu ake abakatoto patataki, e baka mondosi may sawani na vatubula, ngima lesutale. Pato kay loma, endosi may sawani e waimba umbeka, ngima lesutale. Kwamba lavutundua, e mu bakatoto patataki, e baka mondosi may sawani e nangali, ngima lesu. Kona stabi tiko na kila vi mali o na vi tabi, monodakabe. Gito kango e wara na Lucy, enda na wini kede ke wakangi mate na neundosi. Kurango ni dhaka bana biasa ibura-bura kama karuan tikini amba kingoi, ke na wilo viti mendo vi kuarna bonua me dhaka ke. Tepakanan gito sevens, mengo ni dhaka da wiri wanandone ambaki. Vi matagol tamata ramay bagay tabi, tiko na nenra na ngone, tiko kuarna vi bali dhaka wili ke na vi turanga, na vi maramang bautalano, o kuarna toka pa na ke na vi mama. Ngunim boti na ke na vi malada, kinandos ko anggoy. Dito tombaw tiko na vitamba, ngoy nito itawi tiko meto tambaki koira. Kaya malambale, wana singat to ulo ataka tiko kaya nang gito ko anggoy. O kito meto dawiri tala tiko no, ngoy tongo ni sukayay, sa mato tao no kasarno. Kimingiminising anggoy, rudang bete na ulibon no anggoy o rabo-rabo, kakilay talo no meo sleeping giant. Rumuri ko ramay nando simbalaw to undo ako ramay dawiri sara, anandel ni ulibon no ako anggoy. Pero na awa na ni rudang bete kong kurubaya da edolo. Ruban diasa rendo na bunim mangko kwa tokang gwendalana. Mandua na mangko ngunu na ko kwa andina. Baltambeka, niso tabi wada batikilala. Surbato kedo long guru sarabi nanti kede may bayado sa remomi wili kena ya tumalolo. Oya umukwa na kwa antina wanga bukunguni rede kampo na wada na ningoni pasimena koro. Ingo esumay rede sobunanda kuna na derni bonua rumay dengu toko kengui. Ngono surusi romay ke guru rede ni bonua sarno atoko kena ngusuni tuawa patoko kena buni mangko kwaya. Maraute ngasa-ngasa ngusunra na nenda na ita kwarangoni may matediti ko na sarabonua. Sutormengo na sorena menanggoy bate bungalay meraw ng tomani ngasa-ngasa buwa. Kaya nga si may bagay TV ngo kwa may menadabu menambo katava engalu meron ni keong bulang isong bumay. May koya ni tagi-tagilanda may sambeto lumath toka.